Assalamualaikum Mas Bro, ya kembali lagi dengan Tani di Fajar Deli dan kali ini kita mau coba uh, meraktekin beli saham Mas Bro, nah kebetulan ada rezeki dan kita mau nambah portofolio investasi kita di saham. Kita mau beli uh, dua saham yaitu TLKM Telkom dan uh, IDNF, IDNF ya, Indofood. Dan coba kita langsung praktekin aja bagi Mas Bro yang uh, penasaran gimana sih cara beli saham gampang banget Mas Bro, tinggal download ipot e ya daftar, terus daftar rekening rdn uh, transfer duitnya ke rekening rdn nanti langsung Mas Bro bisa beli saham ya. Jadi gini caranya Mas Bro ya, kita langsung praktekin aja di sini. Kita mau nambah uh, portofolio investasi kita di saham ya kita itu mainnya itu salah satunya adalah Telkom dan EDNF ya kita coba lihat di sini TLKM Telkom Indonesia Persero <laughs> oke kita langsung beli aja di sini order book ya di sini um, order book kita um, mau masukin aja di sini mas bro jadi kalau misalnya mas bro itu mau uh, beli itu langsung klik aja fast buy ini fast buy nah mas bro mau uh, ngebit di mana nih kalau misalnya Mas Bro itu mau langsung dapat tuh barangnya, Mas Bro ngebit aja di uh, 3180. Ya di sini ya, 3180. Itu Mas Bro ketik aja mau berapa loot, misalnya satu loot, Nah. Don. Misalnya Mas Bro itu submit ya, nanti Mas Bro akan langsung dapat uh, satu satu lembarnya itu harganya 380 itu langsung dapat, nggak usah ngantri-ngantri. Uh, tapi kita apa namanya mau pengen dapat yang lebih murah, jadi kita ngantri nggak apa-apa, nggak buru-buru soalnya belinya mas bro. Jadi kita mau apa namanya beli di harga 300, eh 3.160 aja. Berarti kita di sini mas bro, klik aja, nice. Nah, 3.160 kita ketik aja berapa lot ya yang kita mau kita beli ya, 200 lot baru 425 225 deh. Baru 225 lut aja lah ya. Kita mau beli 225 lut. moga moga aja dapat ya dengan harga 3160. Karena menurut kita ya masalah um, nanti harganya itu harga harga 3100, 3200 itu kalau menurut kita harga wajar ya. Kalau uh, buat Telkom karena memang dia itu udah perusahaan yang gede gitu. Jadi naik turunnya itu memang sedikit. Dan uh, maksud, menurut kita Telkom ini adalah yang pas banget kalau Mas Bro pengen nabung di sini istilahnya investasi jangka panjang ya bukan buat trading. Jadi kita mau nambah <coughs> portofolio investasi soalnya kita beli 220 malut kita don aja. Totalnya berapa tadi? Buh, ada totalnya. <coughs> oh, di sini ya. <coughs> Oke, okay, TLKM silahkan konfirmasi kembali order pembelian Anda dan kemudian klik submit berarti kita beli um, kalau misalnya ini berhasil uh, misalnya harganya sampai ke 360 untuk hari ini kita dapat 220 loot dengan harga 71 juta coba kita submit saja mas bro ya nice nah sukses katanya jadi kalau udah sukses tuh mas bro bisa lihat di sini nih mas bro nah di TLKM nya ada uh, tanda bulat warna biru warna biru pewarna hijau itu hijau <laughs> ya Nah, di situ berarti Mas Bro order di situ. Kita klik aja di sini. Nice. Nah, berarti Mas Bro order 200 malut di harga 3160. Dan untuk harga saat ini, ini yang apa namanya? Harga yang kemarin itu adalah 3 opennya itu ada 3170. Jadi kalau turun 10 10 perak aja dengan antrian di sini 12.100 ya. Ya nanti insya Allah kita akan dapat ya hari ini ya coba aja nanti nanti tunggu sampai sore coba kita submit ya sudah disubmit di submit tadi ya oke udah di submit yang kedua kita mau nambah portfolio ini aja ini uh, apa namanya Indofood ya Indofood kita udah punya saham di sini eh, Indofood udah kita udah punya 75 loot kita mau nambah lagi lah nggak apa-apa ya Indofood karena kita sering senang uh, seneng banget sama saus Indofood ya rasanya enak jadi kita karena karena saus kita beli sahamnya mas bro ya nggak apa, -apa lah. karena saus bukan karena, karena saus sih cuman karena saos, coba kita fast buy kita mau beli berapa di sini nggak usah banyak banyak lah kalau di sini oke kita coba beli yang uh, 600 6500 aja lah ya karena kayaknya untuk yang 6575 yang harga open itu cuman tiga lut ya cuman tiga lut Terus yang a Kayaknya kalau misalnya 6500 tuh nggak dapet Kita coba 6 6525 ya Dan kita udah cek tadi ya Udah kita pelajari bahwa harga Indofood dengan harga 6500an ya Sampai 6600 itu harga wajar mas bro karena memang Indofood udah gede banget, Dan ya. kita mau investasi dalam jangka panjang, namanya juga mau nambah portfolio investasi, mas Bro. Jadi kita mau simpan ini keep untuk beberapa tahun yang akan datang, ya. Jadi untuk naik, naik turun dikitnya kita nggak lihat soalnya. Kita mau nambah aja, kita lihat di sini ehm, nambah di sini aja ya. 6525. Semoga kita dapat 6.525. Coba kita mau beli berapa lot ya? Ehm beli coba kalau 50 loot hmm. cukup nggak duitnya 50 loot ya coba kita beli 50 loot cukup nggak duitnya kalau nggak cukup ya nanti top up ya. submit jadi um, silahkan konfirmasi kembali order pembelian Anda eh uh, in the dengan harga 6525 50 loot uh, harganya 32 juta sekian ya submit reject cek limit duitnya kurang bro Oh, kita kurangi, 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 kurangi ya. 45 mungkin ya. 45 loot aja. Duitnya kurang sok-sokan mau beli ya. Oke, 45 loot kita submit. Hmm. Recheck lagi. Duitnya kurang mehel. Sem. Wow, oh, investor desa so, Mas Bro ya. 45 43, 43 43 43 43 43 loot. Kita coba 43 loot apakah duitnya cukup? 43 submit, nice sukses ipot, nah sukses berarti di sini uh, kalau udah sukses tuh lihat di sini, nah di apa namanya di order misalnya idnf i eh, INDF. terus mas Bro itu ketik order book, nah di sini ada bulat-bulat warna hijau ya, nah ini tinggal klik aja, berarti kita lagi ngantri nih uh, Indofood Saham Indofood dengan harga 650 eh 6.525 uh, 43 loot. Nah, semoga hari ini kita dapat ya biar portofolio investasi kita naik. Oke okay, ya, coba kita lihat um, portofolio kita ya. Portofolio kita itu Indofood udah punya 75. Nanti kalau tambah uh, tadi 45 ya ordernya, berarti berapa itu? Hitung aja. <laughs> Oke okay, ya Mas Bro, mungkin itu aja sih uh, gimana uh, caranya mau kalau mau beli saham di e Gampang banget Mas Bro. Gampang dan Ya saran kita kalau misalnya uh, masih pemula gitu, ya kita udah uh, dimentorin ya. <coughs> pemula itu beli yang <coughs> yang udah yang blue chip lah bahasanya seperti itu ya, yang gede-gede lah bahasanya kita udah cek tadi, harganya itu stabil lah. Kalau misalnya disimpan dalam jangka waktu panjang itu oke okay, bisa Mas Bro. Ya mungkin sekian informasi dari kita, jangan lupa untuk like ya Mas Bro dan uh, share jika bermanfaat dan Marilah kita berinvestasi Mas Bro ya. Untuk masa tua kita mau masih muda ya kan? Kerja, investasi buat hari nanti. Oke, tapi jangan lupa untuk sedekah ya. Zakatnya juga ditunaikan secara penuh dan kita investasi di sini Mas Bro, semuanya itu um, kita pakai yang syariah ya. Jadi untuk iPot ini uh, udah terdaftar di syariah, di syariah. Terus untuk uh, Telkom tadi dan INDF Indofood itu juga terdaftar di ISSI Indeks Saham Syariah Indonesia. Jadi insya Allah halal dan berkah mas bro. Sampai ketemu di video.